Rostomili, dziś będzie o godzinkach. Godzinki to je po polsku zegarek, dla tych, którzy nie wiedzą. I ja wam rzeknę tak, że dycki ludzie chcieli wiedzieć wiele godzin. I z tego się dziwali na godzinki. Dziś o każdym ma przy sobie telefon, co na nim je furt godzina a minuta. A po niekierzy mają a i takowne moderni godzinki, co poradzą mierzyć, a i wiele razy zabije człowiekowi serce. Hańdowni też ludzie mieli na rynce godzinki, ale te godzinki pokazywały wiele godzin, a po niekierę pokazywały miesiąc, a dzień i to było wszystko. Ale to stykło, Rostomili. A te stare godzinki robiły cosik, co te moderni godzinki już nie poradzą. Te starusne godzinki, co nosiły nasze starki starzicy, cykały, a z tego się na nich prawiło, że to je cykoczek. W podszodku miały maluczki zębatki, sprężynki, kółka, śrubki. Wszystko było tak poukładane, że jedno a drugi się opierało, szmyrało jedno o drugi, gibało się, a wszystko to chodziło tak, że godzinki pokazywały godziny i minuty, a i sekundy, jak się patrzy. Co jakiś czas trzeba było te godzinki jednako naciągnąć, bo inaczej się sztopowały i fertik. Kiedy ni godziny, co wisiały na ścianie, to gazda by nie wiedział wiele godzin. Godzinki były roztomańte. Ba i ty, co ich miał mój starzik, były wielki, kulate, powieszone na łańcuszku, a z wyrchu miały wyrchniczek, co on się otwierał, a zawierał. Były na nim zrobione jakieś kwiatki, zieliny, jakieś ozdoby. Wszystko było zrobione z oceli, co ona nie rdzowiała, a w feście to wszystko błyszczało. Starzik te godzinki nosił dycki, kiedy szł ku miastu, na muzykę, do kościoła albo na wesieli. Dycki, jak chciał się podziwać wiele godzin, to stykło, że sięgnął do kapsy, odewrzył ten szumny ocelowy wyrchniczek, a już widział cyferblat, a wiedział wszystko, co chciał. Starka miała insze godzinki, one były o wiele mniejsze, jako te starzikowe, były na posku, a nosiła ich na ręce. Też ich nosiła w ten czas, kiedy szła kańsik precz z chałupy, bo hańdowni godzinki były kapkę jako pierścionki, a oryngle. To była ozdoba. Stareczka se ich dycki wraziła do takownej szumnej drzewianej kiśniczki, co by żaden po nich nie sięgnął, co by się dziecka tym nie bawulkały. Nie ma nic na wieki. Tuża i godzinki się mogły zrympolić, bajki spadły ze stoła. W ten czas trzeba było ząść do godziniorza, a on wiedział, jako ich sprawić. Godzinki cykały tak cicho, że nie lza było ich usłyszeć. Jedynie w nocy, jak było ganz cicho, a leżały baj na kastliku przy głowie, to one cykały. Bo się prawiło, że podobnie jako godziny na ścianie, one też mają swoją duszę, a były kapkę jako żywe. A to było z tego, że godzinki mają w sobie te wszystkie zębatki, te wszystkie sprężyny, one żyły. Ja pamiętam, wspominam se, bo się mi teraz wspomniało, że wiele razy było tak, że jak jakie godzinki tak głośniej cykały, to się im dawało dziecku ku uchu, a to cykanie tych godzinek dziecka, jak małe dzieci nie chciało spać, no to dziecko uspowało. Isto, że kto usłyszał od starki, ale tak się kiedyś robiło. Potem nie skorzy, jak już te godzinki były kapkę łacniejsze, to dyski było tak, że jedne godzinki się nosiło na każdą, a drugie godzinki były na lepszą. Ale dyski, kiedy się robiło jakąś szpatną robotę, to się ich ściepowało. A i ty, co się nosiło na każdą. Syna Gadziołcha dostawali swoje pierwsze godzinki dycki, kiedy szli do pierwszej komunii, albo jak im było oto 7-8 roków. Takowno była tradycja. Dostawało się godzinki we werku, a od szachty, kiedy ktoś przerobił 15 roków, albo 5 a 20 roków na jubileusze, chłapiec, kiedy już robił we werku albo na szachcie, to se kupił szumne godzinki za pierwszą wypłatę, co by się mógł w nich pokazać na muzyce. Można potem miał lepszy hit.
Rozumili, kiedy ni godzinki, to kupa ludzi by nie wiedziało, że potrzebują okularów. Wiecie z czego? Tymu, bo jak już ręka była za krótko, jak się dziwali wiele godzin, to znaczyło, że trzeba iść do okulisty, se sprawić, kupić sobie okulary. A jeszcze oto 30 roków temu, jak jeszcze nie było chytrych telefonów, to wiele razy ludzie, którzy nie mieli przy sobie godzinek, się pytali tych, którzy mieli te godzinki, wyboczą wiele godzin. I ja se wspominam, że jeszcze jak ja był mały, no to wiele razy się szło, a jak nie było zygora kancikiej na wieży, na ratuszu albo na kościele, no toż to siedliski pytało, jeden drugiego się pytał wiele godzin. No a rzeknę wam, że jeden starszy panoczek zeszł po Cieszynie, no a trafił na niego młody chłopiec, kiedy się śpiechał na cuk, a prawi, pyta się tego starzyczka, wyboczą panoczku, nie wiecie wiele godzin, no a on mu prawi, temu synkowi wiem. No i poszło dalej. Dzisio starczyne godzinki furt są schowane w szumnej drzewianej kiśniczce, furt się błyszczą, ale już nie cykają, bo ich żaden nie naciąga. Wiecie co, ja mam taką pytkę do was. Zróbcie tak, jak macie jakieś stare godzinki, taki po starce, albo po starzikowi, dejcie, naciągcie ich, dejcie sobie ich ku uchu, a posłuchajcie, jak cykają. To samo cykani na isto słyszała wasza starka, wasz starzik, a godzinki zaczną zaś żyć, a one tego na isto chcą. Rostomili, dziękuję pięknie, żeście mnie posłuchali. Macie takie dwa obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest pytka, co byście się podziwali na film, co myślę, że się wam on spodobał. Dzięki piękne za posłuchanie tego mojego fulanio. Miejcie się fajnie.